мыться, Петер, че? Там му клаваш камчиня? Нема камчиня? Шема там имаш травче? Момичка, много сакаш ти камчиня? Аха, избриши се ти от панталоните. Кепери, мама. Ей, кой чучна. Браво. Хай ти бери ще камчиня горе. Дамо се. Да, слънце мое. Да, Лили, колко те сакам. Айде, тръгнем някой да ви е тряските. Нако. О, ки ги звалкаме сега панталоните. Айде, речи имамо, важна е аз да си играм. Сега го ки периш? Кажи ми се. Ай, кажи. Та-та-та-та-та-то! Та-та-та-та-та-то! Ааа, ки фърлиме ти древки? Сакаш да станеш, муце? Айде да станеш. Айде на ночиня. Опа! Опа! Ай. Браво! Браво, муце! Каде? Айде одиме нагоре. Каде ме нагоре или надолу? Кай, мама, кай, мама, кай, мама. Аха. Що найде сега друго камче? Не пусти само. Държи ги в ръце. Пауза. Е? Е? Що ме там горе? Пази, тамо. Ей, айде, сакаш да горе да продължиш? Или долу? Айде. Мамичка, поте ви кете уча. Чуч! Айде пак да станеш. Кусни ти се първочинята, муце? Кой го караш ти? Ке вземеш други?